Tophiyu giddo xibbete aleenni ikkitanno poletiku paartubba afantanno. Sidaamu Dagoomu Dimokiraasete Paarte sai diro Maaju agani 2011 maarote dirinni gobbate giddora e'e loosose hanaffino. Konne kaima assite paarte birra settu 2012 maarote dirinni xaphoomu miilla ledo hasaawa assitinno. Hasaawinsa yannara shiqqinno rippoortera paartete miilla hedonsa uytinnotanna labbeemme hedo aana kayissino qixxaawo shiqinsheemmona ledonke keeshshe. Tini paarte su'mise laeemmote kuni lowoho Sidaamu daga lowotati wokkalte noohu. Kayi ripoorte shiqishshinanni wote rooru ripoorte aana noohu taqdarootete noohu. Sidaamu Dimokiraasete paarte mittimmate sibisanote tewolla koyinsani tewolla macciishshoomana dawommo hagiidhe dawommo. Xa kayi daye kaenti laeemmo wote amararate noo dikimati umo xissiisiote. Tennera woyyase ma heddine hee'noonni taatane xa'mo'ya. Dirijjite Sidaamaho diru baala taaggalantanna taaggalammayi reyannohu reyanna usuramahu usuramanna ganamahu ganamanna mundaannohu mundaanna xaa geya daggino. Xaano konni kawano heedhawo massanaakile heedhuro tigilete aana likketella. Sayinsoye rippoorte faayyate. Mitte mitte hedolla kayinni sayinsoye rippoorte giddo Maggaabite aganiraati masarrantihuna xaa geeshsha la'neemmo ikkiro lowo geya dala'litino yineemmoti no ane hedoyi. Lowo geya dijawaattino. Xa wossanammo woradiraatilla wossanantino saatera inqisqaase jammartinohuna. Xa kayi mircu boordeno albaanni muli yanna ikkitawo daafira konni diri woy lamalu aganilla gatinona inqisqaase leette dikkitino. Sidaama Biheeraawi Dimokiraasiyaawi Paartete macca'ya tugoommohunna wodani'ya hiraminohu techoo barra dikkino. Huletti shii siddistira Beqqele Waayuhu gobba babbaxxitino paartooti ledo gininyunnete assawo woyte hatte sa'atera jammareeti wodana'ya hattee paartera uummo. Aggaaxaame ikkeenna kayi Maganu fajjo ikkeenna kawiichira daggu woyte hattee paarte hasi're umi'ya fillaagoote eoommohu. Konni albaa huletti shii siddisti jammare nooe ammelekaakete ledo hadhinoe daafiraati. Xa kayinni kawiichira daggu woyte Meserret kowiicho kalaqantu barra xaandayi xaadooshshira bergix dixaadoommo, dimacciishshoommo. Gini kayi ikkituhu gedensaanni duduwo macciishshe faana ganayi hee'reennanni dagge iillitino daafira Maganoho galataommo. Hakkuyi gedensaanni paarte tini daggeenna tsifatete mine fannummona, fannummohu gedensaanni tenne paarte ammelekaakete mannase massaggaonso dimassaggawo yaannohu giddoraati eoommohu. Hatteera hattee hoolle kaajjishi'ne masmaranke wole dirijjite umose aqafe ite gudawo gede assi'rate looso loonso ikkiina manna tewo tewoora shorrine gobbara fushsha hoongummoro danchaho. Afoonke arrawonke Maganu mitto asso. Randicho maasidheoti qaenti diba'annona afoonke Maganu mitto asso. Afiinke mitto ikkiro loonseemmo, lophineemmo, gobbankeno seekkineemmo, paartenkeno lophitawo, lexxitawo. Kayinnilla ama godowi mitte otootto fule mitto unuuna qanehu nafa malama woy amaalama hoogiro hatte qara lopho dikkitawo. Konne ikkino daafira mimmito he'minoonke, mimmito miincoonke, ku'u ko'e gareeti ti'i te'e ilamaati noonke. Ninke Sidaamu kolishshu waayinni xuquri waayinni jammare ale girji geeshsha mitto. Mittimmanke anfe wolaphote sharrammo. Paartete xintamare lainohunni miilla uytinno hedonni. Paartenke xintantu woyte majammara gobba Ameerikaho xintantino. Ameerikaho xintante lowo yanna keeshshitino. Hatte yanna yaw mangiste fajjo afi'ra hoogino daafira kawa gobbate giddo taqawaame paarte diawino daafira gobba keeshshitino. Lamu kuminna tonnu maarote dirira Maajo aganira jammarrehu jammarre yanna ane calla'yaati massagayi keeshshoommohu mittu lamu hee'noommo. Xa kayinni lowo manna hakkuyi kawa wode xibbu kumi hatto kiirrayi geeshshi manni miilla noonke xaa yannanni. Doorshu borde ragaano yawo umi fajjo adhine hara hasiissawo hara hasiissawo doorshu fajjooti istandaarde noo garinni istandaarde wonshine te'ee shiqinshe te'ee shiqinshayi hee'noommo. Kayi xa millinsayi hee'noommoti yannate geeshshi fajjo yawo gobbate deerri noota adhine millinsayi hee'noommo. Kayi daanxa konni 2013 daanno doorshira shiqate qixxaawo assinanni hee'noommo. Egennaamote kaarde. Hattono babbaxxewore miillate borreessa gunde faccote kaarde uyine shoolu ontu woradi akkawaawera borrote minnano fanne xa kayinni xa muli yanna giddo sajjina leunku woradira borrote minna fanne sajjina leunku woradira massagawo paarte massagawo mannootano worre mircaho shiqate lowo qixxaawo assinate hee'noommo. Sidaama Beeraawe Dimokiraasaawe Paarte Ameerikahooti xintantinohu. Hatte yanna xintamase mixose Sidaami giddo e'e loossanno gedeeti. Gobbate kalaqantino kaayyonni gobbate xaphoomu xaqilay ministeerchi dokter Abiy Ahimedihu gobbate gobbaa heedhe babbaxxitino garinni sharro assitaari gobbate giddo salaamaawenna keeraanchu garinni dagase ledo sharro assitanno gede daga ammante adhituseha ikkiro hasiisanno garinni doorshaho shiqqe ka'e daga yitanno garinni qeelle amadde ka'e gashshootu base amada dandiitannota wolu garinni kayinni dandiinannikkite gede yine sayinsoonni garinni wolootaho babbaxxitino Tophiyu giddo noo behere beheresebera uminsa uurrinshubba e'unte gede gobbate gobbaa heedhaati. Sidaamahono Sidaami Biheeraawe Dimokiraasaawe Paarte ikkitinoti gobbate giddo dagge Sidaami giddo xa millissanna umise uurrinsha adderejaajete assitanni keeshshitino. Konnirano yaa maate baqete miilla sabassabbe masraacha abaalaate sabassabbe Biheeraawe Mirca Boordera shiqishshe yannate geeshsha assinanniha gizaawe uyineenna harunsitayi no. Sibdeeppu massagaancho ikke doorama'yara silxaane asse dilaeemmo. Ikkirono dagate sharro nooe egennonni Sidaama daga'ya galaggalammora, Sidaamaho soqqamammora, tenne Sidaamu xibbenna sajjoo diro xa'maa keeshshino xa'mo jeefate gamaa'mitanno saatera anenni agarrayire fulate mitte woyyaabbino injo asseeti laeemmohu. Silxaanete deerrinni kayinni hasatto dinoe. Dagate sharrora kayi lowo geeshshaati Sidaamu riferendeme daafira giddoonni laala nooe daafira tenne fatsamsiisate Sibdeeppunni agarrayire duuchanka assiisate lowo geeshshaati tashshi yiinoe. Tini haaro xintantu paarte zoonete giddo afantanno paartubba ledo halamatenni mitte ikkite loossanno gede barru wosini hedonsa kayissino. Mittimma sa'ino jiro dino. Mittimma saino heeshsho horosira Sidaamu giddo hee'rano dihasiissanno. Sidaamu lowoho. Xa ane ki'ne amme tineennae dawommo. Kayi dawummore coyi're areemmo. Sidaamu kageeshshi manna di''ikkino. Tenne addaraasheno di''ikkitawo Sidaamaho. Kayi ki'ne xa woshshitinoenke. Dangoommo. Sidaamu kageya calla di''ikkino. Mayira lowo geeshsha mittimmate mayira dolantinanni? Halaalintanni konni ka'ano ha'nannihu wenenchu nafa baatto loonsanni woyte diramme qansiro lowo buqqisi ka''anno, shiimu qasiro shiimu ka''anno. Lowore assaawanna lowore qaaga hasiissannohu ki'neeti. Xa ninkera dassi yaannonkeri, ninke hagiidhineemmori maati? Hatte dirijjiteno tini dirijjeteno nooti baala mitto Sidaama ikkiturooti hagiidhineemmohu. Lawissaatinna iillishshaanketi wonanni woshshitinoena coyi'reemmona maati? Mitto ikkitiniro callaho. Konni albaanni ninke iske tonaa sase poletiku paarte ledo mittimma kalanqeemmo yine ka'neentinni killilete kainohunni hasaamboommo. Neger gin Sidaami giddo tini Sibdappu kalaqami kawa iso agurre ha'nummoro diwoyyaawonke yine insa misikkirete yanna uyine ka'neentinni faraarrammoommota hedo tayinse layinkita qolle sarranze insa ledo ha'ra indegena ደግሞ አስተሳሰበንከ mitte ikkitino daafira የግድ Sidaami chiggire tirtawo yine hende lowo darajinni dange xa tenne saatera konni aqxaaci hee'neemmona. Mittimma wolqatena hee'rino. Mittimma hooggino daga daafuraamete. Allaggichu Sidaama seedu dirinni gashshinohu Sidaamu mittimma hunino daafiraati. Ninke mittimmateeti loonseemmohu. Sibdeeppu alaamino wona kullanna macciishshitini gara ille'neno nabbabbini gede mittimmate. Sidaamu mittimmaraati ninke loonseemmohu. Maafamino manni maabirawe fiti afi're mittowa higaa gede Sidaama ikke jawaata ikke allaggicho fuuqqo aannokki gede assateeti loonseemmohu. Konni garinni jawaata dirijjite jawaata uurrinsha assate babbaxxinore assinanni hee'noommo. Xa Sihadedi yinanni dirijjite ledo onte agana mulu ofolline ontu agani giddo hasaambe mereerima dambenna poletiku pirogiraame seekkine muli yanna dagankera Xawo sayisateeti qixxaambanni hee'noommohu. Togoorichooti loonseemmohu. Mittimmate loosate babbaxxitino Sidaamu uurrinshuwano mittowa dagge jawaata Sidaama, allaggichu mereero eaakki Sidaama, diilallo eaakki Sidaama kalaqqoommero albillittete noo ajuuja ise labbannote. Paartete miillanna massagaano buuxo assinanni hee'noonni huluullamaano lainohunni noonsa hedoreno kayissino. Higgeetinenna higgaawinnatunni ha'ranno manna higge huntannoha dikkino. Ko'onneno seejjitannosi, rosiissannosi, ga'ara mannu mannu ayirrinye, ilamate ayirrinye, gobbate ayirrinye, ayirrado gashshoote amande ha'nanni qaanfanni gara rosella daannonke hakkuno. Ninke abaale ikke busha loonsohano ikkiro hakku rose daannonke gede rosiisse giddora qoltannonketa higgete widoonni ninke dagganfeemmote. Bushiishinokkihu kayinni lowo manni noona, ejjeettote yineenna ejjeettote su'mi usuraminohu lowo manni noona, hakkuyi mannino tirame kaeentinni daye kae paartenke ledo tikiikkiletenni tikiikkilanyu loosara mangisteno konne rakke xinaate assite qoltankera kawaanni xa'monke shiqishi'neemmo. Higge mittu manchi huniro higgete gari xa'ma noo gede heedheenna huninohu huninohanna huninokkiha bada hasiissanno, looso loosa hasiissanno. Huninohu heeriro xa'mamo, kayinni huninokkihu heeriro higgete garinni fula hasiissanno. Teera tikikkilenya yoo aa hasiissanno. Sibidepu aqwaame Sidaami giddo higgete roorrimma heedhara hasi'neemmo. Tenne yineemmo wote higge wo'manka hidhitaata ikkitino daafo higge hidhitaa wo'manka nama roorrimma yineemmo wote hunaancho hunaanchimmasinni buuxxe hunaanchimmate seejjame gawa gede assitawo. Hunaancho ikkinokkiha kayinni higge roorrimma heedhusero hunaancho ikkinokkita arragaaggaxxe minisira qaesira loosirara assirara qoltawo. Tini kayinni higgete roorrimmaati. Higgete roorrimma Sidaami giddo buuxxawoti higgete akaaleno wo'mankare assitawoti baqete buuxo assite xiinxallite hunaancho hunaanchimmasi buuxo assinoonniha la'annose bissa assitinoha hunaanchimmasinni kayinni hunaancho ikkinokkiha buuxo assite ka'e dagate giddo loosira assira gede tirtawo gedeeti ninkete aqwaamenkeno loonseemmono konni ka'a Sidaami giddo mitiimma tirateeti. Sibdeeppu fixetenni ammana, taalleenyu yoonni ammana, ejjeetto Sidaamu qoqqowo xa'mate gobbaanni higge diigaa coye assitinoha ikkiro higge Itophiyunniti jaddote higge yitawo garinni halaalaancho yoo afi'rate qoosso noonsa, higge mangistaawe qoosso noonsa. Assitino ikkiha ikkiro poletiku ajanda wonshi'rate babbaxxinoricho biddi assine farco biddi assine daanyootu diraama loonse madireke lawinse tini faranjete mutkoorti yinayire qixxeessinoyi gede assine mitto mancho hunaancho assine assooti reqecci yee leellaha ikkiro Sibdeeppu effire giwaatennera buuxamikki usuramino manninke hee'riro higge fajjitawo garinni buuxameenna rahotenni tidhamaraati hasi'neemmo. Ayirraddu daa''ataanonke harunsitinanni keeshshitiniti Sidaamu Dagoomu Dimokiraasete Paarte miillase ledo assitinno hasaawi yannara marre qixxeessinoommo qixxaawonkeeti. Mittimma Sidaamaho, keerenna ga'labbo Tophiyaho. Keerunni.